তে কি কৰে এইটো কি জাগা আছে ইয়াতে কি শিকায় কি নিগালা কনভাৰচেশ্যনছ খান হয় ইনিয়া কুৱেশ্যনছ খান মন দে আছে কইলে তো মই এতিয়া সব আনসাৰ কৰি দিব women on wealth তো একটা মাইকী খানলা কমিউনিটি আছে আৰু ইয়াতে মাইকী খান কি আমি খান পৰা ফাইনেন্সিয়েল নলেজ প্ৰভাইড কৰে তো মানি মেনেজমেন্ট কবি ইনভেষ্টিং কবি ইটো সবতে আমি খান পৰা নলেজ প্ৰভাইড কৰি আৰু ইটো নলেজ পৰা মাইকী খান তাখান নিজৰ কনফিডেন্স নাম্বাৰ 1 কনফিডেন্স তাখান বিল্ড করব ক্লাৰিটি বিল্ড করব আৰু তো ক্লাৰিটি এন্ড কনফিডেন্স থাকিলে আমি খান পৰা একশন বি লবলৈ পাৰিব নহলে আমি খান খালি ভাবনা কৰি নাই হি বই থাকিব that মই পইচা মেনেজ কৰিবলৈ শিকিবলৈ লাগে নহলে বি মই ইনভেষ্টিং কৰিবলৈ লাগে মিউচুৱেল ফাণ্ড ইনভেষ্ট কৰিবলৈ লাগে বাট ক্লাৰিটি নাই কইলে কনফিডেন্স নাহাই আৰু কিতিয়া ক্লাৰিটি এন্ড কনফিডেন্স নাথাকিব একশন নহব তো ভাবনা কৰনাই বই থাকিব আৰু ভাবনা কৰনাই বই থাকিছে গলে আমি খান পৰা action লোৱা নাই কইলে তো ইকো নহব ৰিজাল্ট নাপাব আমি বা সিগনিফিকেন্ট ডিফাৰেন্স ক্ৰিয়েট কৰিলে নাপাৰব ইটো কাৰণে স্টেপ নম্বৰ 1 দো আছে নলেজ পাবলে আৰু ইটো লগা কনভাৰসেশন দি হি মিউচুৱেল ফাণ্ড আজিকালি বেছি পপুলাৰ একটা ইনস্ট্ৰুমেন্ট আছে ইটো পৰা আমি খান লগা লাইফ তিকিনিয়া ফাইনেন্সিয়েল গোলস খান আছে ইটো পুঞ্চিবলৈ কাৰণে আমি প্ল্যানিং কৰিবলৈ পাৰে ছোট এমাউন্ট পৰা বি স্টার্ট কৰনা ইনভেষ্টিং কৰনা চাইছো কইলে আমি আন গোলস তাক পুঞ্চিবলৈ কাৰণে বেছি মদত হ'ব তো ইটো কাৰণে ইনভেষ্টিং দে আমি মিউচুৱেল ফাণ্ড লা টপিকস খানাৰে আনি আৰু আজি লগা টপিক তো বি বেছি কমন টপিক আছে বেছি মানুহ নাগালেণ্ড দি এতিয়া নায়া investors can be or they are not even investors yet to itu karne itu knowledge nathaka bra apuni khan investor হোৱা নাই কইনা বই আছে ইনভেষ্টিং কৰিলে মন থাকি না বি নকৰনা বই আছে কলে this is for you and one of the most common questions people ask is মই ইনভেষ্ট কৰিলে মন আছে মিউচুৱেল ফাণ্ড দে হলিবি মই নলেজ নাই মই নুবুজি এইটো কি আছে কিনিকা ফাংচন কৰি কি কৰিবলৈ লাগে আৰু কিনিয়া কৰনা মই পৰা মেনেজ কৰিব ইটো জানিব মই পৰা ইটো গ্ৰো কৰি আছে নাই ইটো সব কোৱেশ্চনছ তো মই পৰা আজি বিগিনাৰ্স খান কাৰণে মই আনসাৰ কৰিবলৈ আজি আইগিন আছে so if you are a beginner you want to invest in mutual fund but knowledge nathaka bra apni ইকো একশন নলৈ কিনা বই আছে গলে আই ট্ৰাষ্ট দ্যাট আজিলা ভিডিও বৰা আপুনি এনকে মদত কৰিব এন্ড ডেফিনেটলি ইটো ভিডিওটো ভাল আছে গলে আপুনি আনমাটো টপিক ভাল আছে গলে শেয়াৰ কৰিবি আৰু আপুনি আনলা লাইফ দি থাকা কোন কোন মানুহ খান আছে তাহান কি বি ইনভাইট কৰিবি প্লিজ নো দ্যাট নাগালেণ্ড নিডস ফাইনেন্সিয়েল awareness there's no denying that আৰু নাগালেণ্ড দি ফাইনেন্সিয়েল awareness পুঞ্জাবলৈ কাৰণে আপুনি আনলা মদতটো লাগিব so go ahead and share আৰু আপুনি বাইটো ভিডিওটো শেয়াৰ কৰি দিছে গলে শেয়াৰড কৰনা বি কমেন্ট দি লিখিবি now let us begin the fact that আপুনি হান ইয়াতে ইটো ভিডিও চাই আছে ইটো কোৱেশ্চন বি আপুনি আনলা মন দে আছে that মই কিনিয়া কৰনা কৰিব ইটো কোৱেশ্চন তো মন দে আছে কইলে তো that means আপুনি maybe knowledge information collect কৰি আছে হবলা okay now always মিউচুৱেল ফাণ্ড দি আমি আনবা ইনভেষ্ট কৰিছো কইলে সুকুবুন গনা ইনভেষ্ট কৰিলে নহয় ইটো কাৰণে আমি নলেজ এডুকেশ্যন কি এমফাসিস দি মিউচুৱেল ফাণ্ড কি আছে মিউচুৱেল ফাণ্ড তো একটা প্ৰফেশনালি মেনেজ ইনভেষ্টমেন্ট টুল আছে মানুহন বেছি আজিকালি মিউচুৱেল ফাণ্ড কিলে মিউচুৱেল ফাণ্ড কৰিবলৈ কিলে মন যায় কিলে মানে ট্ৰেডিশনাল ইনভেষ্টমেন্টস ফৰ এক্সাম্পল ফিক্সড ডিপোজিট আমি হান লগা মেবি parents khan laga time di fixed deposit par bhi bhal return di dagishe but aji laga time di iman return na pai aji laga time di fixed deposit pra 6% pe bishi ase ek sal di return do to khali fixed deposit hi kore ase kamai ase aro khali paisa do savings account noli fixed deposit tak hi rakhi ase koile do ami khan already loss di thakibo kile mane bishi chutu return percentage pai ase 5 to 6% fixed deposit de it does not work clearly because ajikali la time do alag ase ajikali laga time di do saman la dam do ni increase hoina bishi hoigena jaise aro future de aro bi bishi wala hoi jabo to itu karne ami gan ba investing kore aro mutual fund type laga investment kile choose kore kile mane itu de historically bhal return dusra bank post office investments convert olo bhal return di itu karne manugan ba mutual fund koribole mon jay now here's beginners thakishugule amenla mondi questions like first and foremost the beginners asigule amen ba ekta duita words
mutual fund laga words khani buja nai gule tu itu understand hi nokorobo tu karne moi words bi olop olop bujai gina jabo aro pen paper lui gina bui bi notes banabi. I trust that ajila conversation bra apni all of decision making de age jabo. So mutual funds to ekta professionally managed ase, low cost, low cost investment option ase. Low cost because of course কোনোবা বা এইটো পইচা মেলা মেনেজ কৰি আছে গ্ৰ' কৰিবলৈ লা ৰেছপনচিবিলিটি লৈছে বুলি ইটো মানুহ ইটো কোম্পানীৰ পৰা বি অলপতো কমিশ্যনটো ল'ব, তাহান লাভি এক্সপেণ্ডিচাৰটো ওলাব তাহান পৰা, এইটো কাৰণে এক্সপেন্স ৰেচিঅ' তো ডিডাক্ট কৰে বাট ইট ইজ অনলি স্মল পাৰ্চেণ্টেজ। এক সাল দে আমি হান লগা ইনভেষ্টমেণ্ট পৰা 1% নহ'লে 1% পৰা বি কমতি এনেকা বি চাৰ্জ কৰে। তো এইটো ল' কষ্ট প্ৰফেশ্যনেলি মেনেজ কিলে মানে আমি আপুনি আমেন বা মেনেজ কৰিলে নাপাৰে কেলে মানে নলেজ নাই কৰিলে ফাণ্ড মিউচুৱেল ফাণ্ডছ কিন্তু ফাণ্ড মেনেজাৰ পৰা মেনেজ কৰি তাহান হাইলি কোৱালিফাইড ইণ্ডিভিজুৱেলছ থাকে। दूसरा म्यूचुअल फंड तो एक कलेक्शन ऑफ यूजुअली कलेक्शन ऑफ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स থাকে स्टॉक्स को भी राइट और अलग अलग कैटेगरी लगा থাকে ইতুলা भी মই কথা করব but first understand mutual fund better return than most traditional investments. Number 2 low cost kile mani to the manage will expense komti. 3 itu kunoba ba manage kore apuni amen ba na jani bole. So that's what makes it simple. But it's not easy. Okay, now let's get ready. First and foremost apne nijor laga investment khulibole mon jale apne la documents to thik rakhibi. Recently muiba mulaga ekta relative ki madad kori thaki she mutual fund account khulibole, and just because Aadhaar card to ase hoile bi mobile phone number Aadhaar card ti link nukura bra আমি খান বা খৰি বই কিনে আৰাম ব্ৰা অনলাইন বা একাউণ্ট খুলি বুলি পাৰি বুলি থাকিছে হলিবি এইটো আধাৰ দি নম্বৰ লিংক দিলে মানে আজিকালি সব ট্ৰানজাকশ্যন দি অ'টিপি খান পাঠায়। তো ইটো নাথাকাৰ পৰা আমি খান লগা মিউচুৱেল ফাণ্ড পৰ্টফলিঅ' মিউচুৱেল ফাণ্ড একাউণ্ট খুলি বুলি লগা প্ৰচেছটো ইণ্টাৰাপ্ট হৈছে আৰু অলমষ্ট 1 month আমি খান পৰা এইটো ষ্টাৰ্ট কৰিবলৈ পৰা নাই। অলৰেডি আমি খান বা ইনভেষ্টমেণ্ট একবাৰ দুইবাৰ কৰি গানা বি থাকিবলৈ পাৰাটো এতিয়া শুৰু বি হোৱা নাই। এণ্ড দ্যাটছ ৱাই ডকুমেণ্টছ খান নিজৰ লগত ঠিক ৰাখিবি চব KYC খান কাৰণে আপুনি আধাৰ কাৰ্ড পেন কাৰ্ড কি লাগে আৰু মিউচুৱেল ফাণ্ড ইনভেষ্টমেণ্টছ খান কৰিবলৈ আজিকালিতো চব অনলাইন পৰা হয়, খালি ডকুমেণ্টছ খানি আমি এনবাৰ ৰেডি ৰাখিবলৈ লাগে। আৰু আপুনি এনবাৰ নাজানি গ'লে গেট হেল্প from someone who knows how to do it, নহ'লে বি কোনোবাৰ পৰা ইণ্টাৰনেট পৰা আৰম্ভ কৰি উঠিবলৈ পাৰা মানুহ বিচাৰিবি আৰু খৰি বহি কিনে সি খুলিবলৈ পাৰিব। অফক'ৰ্ছ আপুনি খান বেংকছ খান দি যাই কিনে বি খুলিবলৈ পাৰিব, বাট what to tell the banker কোনৱালা মিউচুৱেল ফাণ্ড লাগে কোনৱালা কিনিবলৈ আছে বেংক দি যাই কিনে আপুনি বাৰু কবিতো কোনৱালা মিউচুৱেল ফাণ্ড ভাল আছে ইনিয়া বেষ্ট মিউচুৱেল ফাণ্ড কি আছে ইটো নুসুধিবি খেলি মানে আমি লাইফ আলাগ আলাগ আছে তো তাহান কাৰণে কি বেষ্ট হ'ব তাহান লা বেষ্ট তুমি বি তাহান কি কোন মিউচুৱেল ফাণ্ড বা বেছিৱালা কমিশ্যন দিব মে বি ইটো বেষ্ট হ'ব বাট ইটো আপুনি কাৰণে বেষ্ট আছে না নাই এইটো আপুনি লগা এছেছমেণ্ট হ'বলৈ লাগে। এইটো কাৰণে যাই কিনে মানুহ আনকি বেষ্টৱালা মিউচুৱেল ফাণ্ড কি আছে নুসুধিবি বাট বেষ্ট মিউচুৱেল ফাণ্ড ফৰ মি ইটো সুধিবি। এণ্ড ফৰ দেট আপুনি আমাৰ নিজৰ অলপ বুজিবলৈ লাগে তাত আপুনি কি গ'ল আছে কেনেকুৱা টাইপ লগা মানুহ আছে কিমান ইনভেষ্ট কৰিলে পাৰে কিমান টাইম আছে। চ' এইটো চবটো আপুনি লাহি এছেছমেণ্ট হ'বলৈ লাগে। চ' ডোণ্ট গ' এবাউট আস্কিং হোৱাট ইজ দ্য বেষ্ট মিউচুৱেল fund. Ask what is the fund for me and my situation, my life goals. So that then comes choosing the fund. Uh, over 2000 2500 mutual funds khan ase to itu de apni khan bara ekta duita tinta iniga hi mutual fund choose korla ase beginners ase koile of course ekta mutual fund bara start koribi. Now choosing a fund always goal ekta mondi thakibo lage and especially naya ase koile my personal recommendation is choto amount para bhi start kore long term goals khan karne start koribi to begin with. To long term koile kile mane mutual fund investment bishiwala equity de invest khan kore. Equity means stocks. To itu long term de hi return bhal wala dikhe. To itu karne apni han ba choose kora den de number 1 is
equity laga wala investment lobi or long term karne lobi. So the words to remember are long term and equity. Okay. To khali internet is alibi equity mutual funds korishigule alak list ekta ulabo. So debt mutual fund be ase, debt wala do low risk low return aru itu bishi wala do amenbra short term karne kore, but long term karne equity long term অলপ বেছি ৰিস্ক থাকিব কিলে মানে মাৰ্কেট দি ষ্টক মাৰ্কেট ওপৰ নিচে দি হৈ থাকে, বাট অভাৰ লং পিৰিয়ড অফ টাইম লাইক 7 years 10 years average out হৈ কিনা overall ভাল ৰিটাৰ্ণ হি দি কিনা আহি আছে. So that's what to remember. Debt is short term, equity long term investment. Long term means at least 7 years and above itu sai ase apni ba. Okay, so that's about trying to identify kun wala type laga mutual fund du lobo. Okay, তো itu debi bishi bishi categories khan ase. Now then the next question is apuni khan ba nijor bra online ba kore ase kule option ekta aibo direct kurule mon ase na indirect kurule. Indirect means regular. Okay, direct means apuni khan ba app ba direct koise, there is no middleman broker iniga nai. Regular plan usually beach te ekta broker thake, itu de apuni han laga expenditure olop bishi taki bishi difference bi nai, but usually nijor para kori ase gule or olop knowledge ase gule direct plan hi choose koribi. It is almost like a do it yourself plan. To itu do apuni para hi manage korobo itu wala fund to. So major decisions apni bar lobo. So another term to remember, direct lobo na regular plan lobo. Usually nijo bar kole direct plan lobi, direct plan loishi kole apni han bar paisa olop save koro bole parbo. The next is choose in choosing a mutual fund, deciding next factor I will growth type laga lobo na ajikali kore income distribution come capital withdrawal. Simply means যেতিয়া কিনিবলৈ যাব গ্ৰোথ অপশ্যন মিন্স বিচ দি আমি আনবা মিউচুৱেল ফাণ্ড বা কিমান প্ৰফিট বনাব ইটো আৰু ৱাপছ ইটো ছেইম ফাণ্ড দি হি ইনভেষ্ট হৈ যাব। তো কি আমি খান পৰা পইচা ফাণ্ড পৰা কম ইটো গ্ৰ' কৰোঁ বুলি কাৰণে ৱাপছ ঢালি থাকিব। তো গ্ৰোথ ফাণ্ড ইউজুৱেলি লং টাৰ্ম আছে, ইমিডিয়েটলি পইচা নালাগে কৰিলে চুজ গ্ৰোথ ফাণ্ড, the growth option. Okay, so equity direct growth nijo ba korle mona ase gole equity direct growth itu mundi rakhibe. Now another option is IDCW koi ajikali. IDCW just means income distribution come capital withdrawal. This simply means this is opposite of growth. Growth ti ki hoy kiman returns khan itu mutual fund ba banai itu wapas invest hoy. But in IDCW, income distribution hoy, which means which they profit kamai share to company বা profit to di ase itu ami la bank account di ahibo. But in this case, paisa to growth to lop komti hobo. So usually long term de paisa bishi wala ami han ba sabule mona ase gili growth choose kuru lage. Aru konoba manu khan bish bish de income type generate kurule mona ase gile IDCW. Itu wala choose kor. So confused no hobole karne as young investors, naya investors ase gule growth aru later in life overall paisa do dangor amount sabule mona ase gule choose growth option. Okay, so equity direct growth idu nijor pra korate itu tinta option to amen ba choose korole lage. Okay, so when you do this itu sob choose kori gena amen ba first the account to khulibo. And please remember itia moi beginners khan ge guide kore ase apuni an absolutely knowledge nai holibi shuru korle mon ase bole itu khan do mon di rakhibole ase. Now usually next question comes that kinibole do mon kot par kinibo ajikali apps khan bi bishi ase. Value research for example ami khan bra itu value research website ami an ba bishi chulai thake information khan bhal information kan ase. The value research is another place. Then grow kori gina bi app ase. There are many other apps, even banks apni hanla banks khan HDFC Nagaland de SBI HDFC ICICI to so banks khan ase tade bi apni anbar jaigena mutual funds kini bole paribo. But the point is again and many mutual funds apni anbar direct bi kini bole paribo. Okay,
তো ইন্টারনেট তে banks la through par na jaina direct bi kini bole parbo. So maybe apni khan ba videos arbi sabole lage how to buy the mutual fund, but direct kini bole parbo bank te bi jaina apni ba kini bole parbo. You just need to know apni ba kini ga type laga mutual fund kini ase, and I trust that ajila video ba apni ki madad kore ase. Our apps can be muiba coordination be share, you can always compare the different apps. Now the next thing to know is apni han bra to method of payment. SIP kurubo na lump sum. So usually long term I mean investing or equity type of investing kole choose SIP method of investing. Again remember SIP is just a method. Itu SIP usually manukhan ba SIP ko ado mutual fund ase bhabi, but no, SIP is a systematic investment plan, and where simply you're saying every month, no, it'll be every 2 weeks, no, it'll be every week, whatever your plan of investing is, itu choose korbo. Usually ami khan naya ase kule aro lump sum paisa nai kule SIP choose kore. To kuno ba investments khan do 500 rupees a month bi korole pare, mutual fund kan 1000 rupees a month bi korole pare. To itu korina apnan ba choose korba. So go ahead with SIP chutu chutu amount de start koribi. Then next is itya start to huishe. Okay, very important to know how your investments are doing. তো এইটো শুরু কৰি কিনা পইচা ঢালি আছে আৰু আজিকালি লা টাইম দি অটোমেটিক বি কৰিবলৈ পাৰে, ৰাইট? মান্থলি certain date তে standing instruction দি না নিজৰ বাৰ পইচাটো ডিডাক্ট হৈ কিনে বি যাবলৈ পাৰে, but that is great. আমি লগা investments খান কে automatic বনাই দিয়ে, but ensure that আপনি পৰা tracking. So শুরু কৰিছো বুলি tracking. Now tracking কৰিবলৈ কাৰণে internet TV বেছি options kan ase, but very simple way to do it is statement ahe আৰু login khan internet te login boli laga details khan rakhibi phal bra, password khan save rakhibi. To inia hoisu bole every month almost every day sabole mon hoise, but iman sabole nalage moina de ekbar saise guli bi thike ase. To ito monitoring your investments very important. Again no to monitor kora dem de long term equity upor niche de performance dikhibo. Ito steady ওপৰতে হি যাই থকা নিদিব। তো কেতিয়াবা পজিটিভ দি থাকিব ৰিটাৰ্ণ, কেতিয়াবা নেগেটিভ দি বি যাবলৈ পাৰিব, বাট ডোণ্ট ৱাৰি লং টাৰ্ম ইকুইটিতে আৰু মাৰ্কেট ওপৰ নিচে নিউজ খান আহি আছে বোলে ইউক্ৰেইন আৰু ৰাছিয়া লা ৱাৰ বা ষ্টক মাৰ্কেট কিমান নিচে দি আহিছে। তো অবভিয়াছলি নিয়া টাইম দিdo ইকুইটি মিউচুৱেল ফাণ্ডছটো পাৰফৰ্মেঞ্চো নিচে দি আহিব, ৰাইট? বাট over the long run ito aro market to pori bi jabo, kite jabo itu na jani, but jabo do jabo iniga thake. So that's how monitor your investment, but don't go crazy that suddenly negative dikhishu gole panic koribole no hoy. It is the nature of this investment tool, itu bujibuli lagi amen ba, that it is the nature. Itu khali upor to step the upor di jani sina niya no hobo upor niche na, then it'll go up. Historically itu amen ba dikhi, to itu mondi rakhibi. Okay, and khali investing shuru korna, investing khali korina no hoy, monitor bhi koribi nijor laga investment performance. Okay, then obviously as you invest ekta time ahibo apni investment pra paisa ulabole mon jabo, itu redeem kora dem de. When to redeem, of course apni han ba performance sai na track korina asule know very well that itu ekta goal mondi rakhina apni ba shuru korishi, to itu goal nupungja tak itu paisa do nulabi kele mane itu growth option asugule paisa do jiman lamba ami han ba invested rakhibo paisa do investment shuru korina itu khali investi kori thakibi, beach te break nidibi, itu koisu gule amela paisa do beshi amount howa sabole paribo. So that's why only redeem itu investment to pon koribi jitia apni an nijor laga goal pungchi ase, nohele dusra reason hobo itu fund la performance to niche ji jai ase
আপুনি এনবা অবজাৰ্ভ কৰি আছে আৰু ইউ ন ইটো আৰু ওপৰতে আহাটো বেছি মইনাবাৰ নিদেখিলে দেন আপুনি এনবা ডিচাইড কৰিবলৈ পাৰিব কি কৰিলে মন আছে কণ্টিনিউ ৰাখিব না নহ'লে ওলাব অ'কে বাট ওৱান থিং টু ৰিমেম্বাৰ এজ নিউ ইনভেষ্টাৰ্ছ এইটো ইনভেষ্টমেণ্ট মই বা এতিয়া কোৱা নিচিনা মাৰ্কেট ওপৰ নিচে দি যা দিয়ে কেতিয়াবা পজিটিভ কেতিয়াবা নেগেটিভ ৰিটাৰ্ণ বি দি থাকিব আই জাষ্ট ৱান্ট টু ৰিমাইণ্ড ইউ এগেইন দেট এগেইন ইটছ এ নেচাৰ এনে টাইম দে এছ আই পি খানটো ৰখিবলৈ নিদিবি কণ্টিনিউ ৰাখিবি যেতিয়া মাৰ্কেট নিচে দি যায় that just means that apni ala investment khan do discount te pai ase nia bhabibi okay to discount the sale khan wadam dibi discount means amen kane faida ase nia sai amen barai susta de pai ase to similarly mutual funds khan kina dem the units ti kine to market jitia niche di jai ase gole itu apni ba bhal bhabana korna study korna loa mutual funds ase gole to you're confident right to jitia itu market niche di dem it's an opportunity এইটো টাইম আৰু বি সস্তা ব্ৰাহ্মণ বা ইউনিটছ খান্দ মিউচুৱেল ফাণ্ড লা ইউনিটছ উঠাবলৈ পাৰিব তো এনেকুৱা বি ভাবিবলৈ পাৰিব আপুনি পৰা এণ্ড জাষ্ট এছ আই পিটো নৰখাবি অ'কে কণ্টিনিউ এছ আই উইথ ইয়ৰ চিষ্টেমেটিক ইনভেষ্টমেণ্টছ মান্থ অন মান্থ মাৰ্কেট ওপৰ দি হৈ লিবি নিচে দি হৈ লিবি বাট অভাৰঅল মান্থ অন মান্থ পাৰফৰ্মেঞ্চটো চাবলৈ ৰাখিবি আপুনি চাই থাকিবি অ'কে চ' I trust that aji laga mui laga itu beginners guide apni khan start to kurubole mon ase knowledge na thaga pa start nohoi gole I trust that itu video ba lop ta idea di ase apna ki kuti start kurubole okay so first is no long term khan di start kuribi equity direct plan nobole parbo apni anbra then growth option long term kane growth is good SIP they start koribi chutu chutu amount invest koribole karne and sometimes you may start with this month this year maybe 1,000 rupees a month next time apni han same mutual fund they maybe confidence olof ahigena 2,000 apni han every month invest korle mon jay ase gole bi to increase bi korle parbo so itu options bi ase so and then tracking khan koribole karne just ensure that ক'ত পৰা ইনভেষ্ট কৰে কি লগইন আইডি আছে পাছৱৰ্ডটো ছেফ ৰাখিবি আৰু ensure that login gonna check কৰিবি that আপুনি আনবাৰ access কৰিবলৈ পাৰে documents খান first study কৰিবি কি documents লাগে খুলিবলৈ কাৰণে and then you sit down and start to open your account আৰু ছোট amount পৰা start কৰিবি 500,000 rupees and then just keep and when you're invested another thing is যেতিয়া আমি invest কৰিব এইটো টাইম দিয়ে আমি খান অলপ ইণ্টাৰেষ্ট বি বেছিৱালা আহে যেতিয়া তাক ইনভেষ্ট নকৰিব there's nothing at stake right I mean like loss bhi nai or so we think একো loss নাই নিয়া ভাবে but পইচা ঢালিছে গলে আমি অলপ ইন্টারেস্ট বি দেখাই না আৰু বি study কৰিলে বি ইন্টারেস্ট থাকে and of course I would always invite that আপুনি knowledgeable investors হ'বলৈ মন আছে confidently invest কৰিলে মন আছে বুলি এইটো ভিডিঅ' লা description দে contact information আছে women on wealth কি contact কৰিবি আৰু নাগালেণ্ড দি যিমান মাইকী খান আছে তাহান কি মোলা মেছেজ আছে that financial awareness increase কৰিলে লাগিব মেনবা আৰু নাগালেণ্ড কি financially empower কৰিবলৈ মন আছে কলে each individual financially aware হ'বলৈ লাগে and plus awareness ই নহয় action বি ল'বলৈ লাগে okay so many educated smart women in Nagaland income ani ase but investing nokore gole do please it's a call for you apni contact koribe start hobi please don't delay already bishi delay hoise right so reach out and take support in your decision making and take that first step towards your financial growth take that step towards building a financially empowered Nagaland so thank you so much ajila video sa karne aro next time bi ahibo have a great weekend everybody